Dlaczego Dario Argento kazał nam czekać aż 32 lata na swój kolejny telewizyjny film? Bo jak najbardziej tyle czasu minęło. Wcześniejszy film, czyli Tramwaj z 1973 roku, a czy lubisz Hitchcocka? To jest 2005 rok. No rzeczywiście powiedzieć, że jest to typowy Argento, to tak jak naprawdę by nic nie powiedzieć, ale może oczywiście zacznę od początku. Od fabuły może, bo ta jest po prostu beznadziejna. Czemu? Zaczynamy w ogóle gdzieś w jakimś lesie. Chłopak, no jak się potem dowiadujemy, nasz główny bohater, podgląda dwie kobiety, które tam gdzieś w lesie, w jakiejś chatce dźgają kurczaka. I tyle. I ucieka i to wszystko, dziękuję bardzo. O co chodzi? Nie wiadomo. Bo później już nie ma w ogóle nawiązania do tego. Ta scena w ogóle już nie jest później w żaden sposób cytowana, ale no oczywiście, że tak. Ponieważ kiedy przygotowywałem się do tej recenzji, mówię, sprawdzę, zobaczę o co chodzi. Chodziło o to, że te dwie panie ponoć uprawiały magię. Tak, uprawiały magię i one go widziały i postanowiły, że zrobią mu kuku. Tylko że te panie się później nie pojawiają. Z tym nie ma nic wspólnego. Ta scena wygląda, wiesz, jak masz wujka Zenka? Każdy ma wujka Zenka, Juśka, Wieśka, czy tam jakiegoś innego Staszka, który kręci wesela i to dokładnie tak wyglądało. Wiesz, jakby ktoś wziął kamerę takiego starego VHS-a, takiego wielkiego, tutaj kładł i jechało się z koksem. I tak ta scena jest nakręcona. Po prostu to jest masakra, jakieś nieporozumienie. I ta scena później nie ma żadnego odzwierciedlenia. Ona nic nie wnosi, nie ma żadnego... No chyba, że ona była nakręcona tylko i wyłącznie po to, że przyszli panowie i panie z Rai, bo akurat to była telewizja, dla której Dario Argento kręcił ten film, powiedzieli, słuchaj Dario, za krótko, brakuje nam 2-3 minuty, dokręć coś. No i on tak akurat rzeczywiście zrobił. No ja wiem, że później niby jest odnośnik taki do tej sceny, że tam powiedzmy ten nasz bohater gdzieś tam podgląda, no ale można to było zrobić lepiej, ciekawiej, sensowniej, fajniej, zabawniej i tak dalej, i tak dalej. Więc już na samym początku jest źle. Później mamy tylko i wyłącznie zlepek scen z filmów Alfreda Hitchcocka. Bo to nie jest to, że Dario Argento się inspirował filmami Hitchcocka, tylko on po prostu wziął, no to wątek mamy ten z filmu, to weźmy taki, ja tutaj zaraz powiem Ci, jakie filmy są cytowane pośrednio albo bezpośrednio. Wiesz, jak wchodzisz do wypożyczalni kaset wideo czy tam DVD i nagle jest na ścianie wielki plakat do Psychozy, tuż obok plakatu do Il Cartao, czyli poprzedniego filmu Dario Argento, no to po prostu jest rzeczywiście niekoniecznie, tak wiesz, subtelnie, to jest po prostu piąchą w gębę, ale rzeczywiście te cytaty, no śmiałem się jakiś czas temu z Patrycjusza Wegety, że w swoim filmie o bezpośredniej niewidzialnej wojnie, czy jak tam to się nazywało, że tam wziął z Matrixa scenę i cytował. Tutaj po prostu jest jeszcze gorzej. Mamy, nie będę zdradzał, które konkretne sceny, o co chodzi, tylko powiem mniej więcej jakie filmy. Więc po pierwsze, Nieznajomi z pociągu jest jak najbardziej. M jak morderstwo. Lecę dalej. Psychoza, bo musi oczywiście być. Okno na podwórze i Vertigo, czyli zawrót głowy. To są sceny, którą oczywiście posiłkuje się informacjami z IMDb. Dodatkowo jeszcze jest scena z filmu Marnie, w którym to występuje Tippi Harden, a także Sean Connery. Więc jak widzisz, tych scen jest bardzo dużo i tych wątków jest całe zatrzęsienie. Tylko że no niestety to nie jest poukładane fajnie, zabawnie, ciekawie w jakikolwiek sposób. Kto jest naszym antagonistą, wiemy już chyba od 5 czy od 6 minuty. Bo trzeba być po prostu niekoniecznie rozgarniętą osobą, żeby nie wiedzieć. Tam jest tak bardzo brzydko pokazanie. Słuchaj, ekspozycja w tym filmie jest tak beznadziejna i to właśnie im dalej w las, tym więcej filmów tak jest. Na początku, w tych wcześniejszych oczywiście filmach Argento tak nie było. A teraz rzeczywiście jak tutaj nasza, powiedzmy, bohaterka ucieka, no oczywiście teraz parafrazuję, bo to nie o ten film chodzi, ale ucieka i jest korytarz i ojej, co ja mam teraz zrobić? Gdzie ja teraz mam uciec? I nagle światło na końcu korytarza jest, że tam ma biec. Także rzeczywiście no nie jest to zrobione dobrze, nie jest to zrobione ciekawie, fajnie, bo ja bym się spodziewał po człowieku, który robi filmy od ponad 30 lat, sam pisze scenariusze swoje albo współtworzy, że rzeczywiście to będzie wyglądało dobrze, sensownie, ciekawie, że to, no ja już się przyzwyczaiłem, że tak, Dario Argento ma swoje, że tak powiem, sztampowe, standardowe, że tak powiem, rzeczy, czyli muszą się pojawić ręce zabójcy. Tutaj akurat w tym filmie nie nosi czarnych, tylko białe rękawiczki. No,
niespecjalnie istotne, ale jest. Rzeczywiście jest tutaj o tym napomknięte. Film jest krwawy, no jak najbardziej. To już akurat do tego Dario Argento nas przyzwyczaił i to nawet nie wygląda najgorzej od czasów jego kolaboracji właśnie z George'em A. Romero. Ta jakość filmów, a właściwie efektów specjalnych, efektów wizualnych w jego filmach poszła do góry, więc bardzo mnie to cieszy. No ale to akurat spodziewałem się tego. Tak samo spodziewałem się, że ta fabuła nie będzie specjalnie istotna, ale w środku będzie się coś działo, będzie klimat, będą jakieś niesamowite rzeczy. Muzyka jest dobra, tak, muzyka jest dobra jak najbardziej, no ale rzeczywiście to nie jest wszystko i nie da się tego tak naprawdę na spokojnie oglądać, bo potem jak już przejdziemy przez tą fabułę, to mamy aktorów i powiedzieć, że tutaj jest źle, to nic nie powiedzieć, to jest po prostu nie do powiedzenia, oczywiście. Policja, no jaka jest policja? No policja jak zawsze jest bzdurna, jest nieciekawa, jest po prostu tak jak była we wczesnych komediach Juliusza Machulskiego, nieudolna w pewien sposób. Więc rzeczywiście jakoś tak to wygląda, że nie jest dobrze. Gentleman o takiej renomie, reżyser o takiej renomie, można by się spodziewać, że będzie po prostu, powiem, jestem Dario Argento, proszę bardzo, mam tyle i tyle pieniądzurów na zrobienie tego filmu i nie wiem, dajcie mi tutaj dobrych, fajnych, sensownych, super fajnych aktorów. A tak właśnie w tym momencie sprawdzam, że no, tutaj było źle. Film, informacji na temat tego, ile zarobił, nie ma. Jak bardzo często to jest przy okazji filmów Dario Argento. No ale rzeczywiście tak, no wygląda na to, że gdzieś tam szedł po bazarze i mówi, a co, ty sprzedajesz marchewki? A to chodź, zagrasz u mnie w filmie. A ty co? A ty jesteś wulkanizatorem. No to dawaj, nie ma problemu, bierz łyżkę do opon i idziemy. I naprawdę wygląda to bardzo źle, więc tak się zastanawiam, czy cokolwiek w tym filmie było dobrego, ciekawego, interesującego. Tak sobie tutaj patrzę, mówię, że ta muzyka jest jak najbardziej fajna. No, dla mnie, jako dla niedoszłego filmoznawcy, mówię niedoszłego, bo nie skończyłem studiów, ciekawe jest, że kiedy nasz bohater, no, który tam rzeczywiście patrzy przez tę lornetkę, on to wszystko obserwuje, w domu sobie ogląda filmy. No i akurat mówię, patrzę, o proszę bardzo, Metropolis Fritza Langa na przykład jest, tak? O Golem jest i tak dalej, takie filmy. Na koniec w ogóle, co mnie bardzo mnie urzekło i za to jest i plus i 1, takiej mojej bardzo nieobiektywnej ocenie, to ogląda film Człowiek z kamerą Ziggy Wiertowa, a to jest akurat film, który bardzo, bardzo często od wielu, wielu lat staram się rozpropagować ten film sprzed prawie już 100 lat, więc rzeczywiście był on świetnie zrobiony, ciekawie, a akurat tutaj ta produkcja się pojawia, więc no, z takiego filmowego, filmoznawczego punktu widzenia to jest po prostu odhaczone plus 1, dziękuję bardzo, ale no niestety, bardzo mi przykro, fabuła leży i kwiczy, bo tutaj się rzeczywiście nic nie zgadza, nawet samo zakończenie jest tak beznadziejne, wiesz, widać niestety, że to jest film telewizyjny, nie to, żeby tak jak w amerykańskim, powiedzmy, w amerykańskiej telewizji, że czujesz, kiedy jest przerwa na reklamę, ale po prostu to widać, że to jest film amerykański. Sceny słuchaj, będziesz oglądać, mam nadzieję, że nie, ale jeżeli będziesz oglądać, jest scena ze skuterem, kiedy nasz główny bohater jedzie skuterem w nocy w trakcie deszczu. Naprawdę koszmar, po prostu koszmar. Nie in plus, ale zdecydowanie in minus. Tego się po prostu nie da oglądać. Jest to tak chamsko, wulgarnie, uwierz mi, tak wulgarnie pokazane wszystko. Ta fabuła tak po prostu wyłożona bardziej niż kawa na ławę, żebyśmy tylko widzieli, żebyśmy patrzyli, bo no nie wiem, czy on wtedy traktował widza jak debila, czy jakoś tak, no nie ogarniam tego. Rzeczywiście. Wyobraź sobie, jedna jest ze scen, facet na skuterze stanął sobie przed, no umówmy się, przed bankiem, tam w banku takie, wiesz, ogromniaste, wielkie okno, za tym oknem oczywiście pani, którą on śledzi, sobie siedzi i tam pracuje, a on na tym skuterze, wiesz, je sobie gdzieś jakąś kanapkę sobie zrobił, wiadomo, pasta jajeczna pewnie, albo z pomidorem i patrzy na nią cały czas, cały dzień, tam powiedzmy 8 godzin, nikt go nie zauważa, w ogóle nikt, obok drugie, trzecie okno z tego banku, wszystko widać, bo nie ma żadnych zasłon, nikt go nie zauważa. No po prostu takich idiotyzmów w tym filmie jest co niemiara i to rzeczywiście nie pomaga. No wiadomo, że dubbing jest beznadziejny, no bo to jest standardowo, ale bardzo często było tak, że to było beznadziejny, ale to się wszystko zazębiało, to wszystko grało, to wszystko wyglądało dobrze, bo dobrze wiesz, że u Argento jest tak, że fabuła swoje
to co się dzieje, akcja swoje, muzyka swoje, dubbing swoje i to ogólnie nic nie współgra, ale to elegancko się łączy samo i jest cudownie. No niestety tutaj tak nie jest. Trzeba wyróżnić muzykę, bo rzeczywiście zrobiła na mnie w miarę fajne wrażenie. Chociaż z drugiej strony kiedyś jeden z zacnych krytyków tego świata powiedział, że kiedy oglądasz film i zwracasz uwagę na to, jaka jest scenografia, jaka jest muzyka czy zdjęcia, to znaczy, że film jest beznadziejny, bo zajmujesz się takimi rzeczami, o których w ogóle nie powinieneś dostrzegać. No oczywiście scenografia jest piękna, jak to w wszystkich, albo w prawie wszystkich filmach Argento te budynki są wybrane idealnie. Więc tutaj rzeczywiście jest dobrze, ale ogólnie film się dłuży, film się nudzi, film po prostu nie jest to dobra niestety produkcja, dlatego no nie mogę tego filmu polecić. Tak się zastanawiałem, czy lubisz Hitchcocka, jest tytuł tego filmu. Tak, lubię Hitchcocka, ale czy lubisz Argento? Albo czy lubisz Hitchcocka według Argento? Nie, zdecydowanie nie. Ta produkcja jest po prostu nic nie warta, naprawdę szkoda czasu. Jeżeli chcesz zobaczyć, jaką ocenę wystawiłem, to na Filmwebie jest w opisie. Tak, w opisie powinien być link do mojego profilu na Filmwebie. Tam możesz sprawdzić, jak bardzo ten film jest zły według mnie. Wiadomo, ocena 10 rewelacja, 1 totalne dno. Więc jakoś tak to się rzeczywiście zgrywa, ale na szczęście jest jeszcze ta lista tutaj. Oczywiście, że tak. Tutaj jest mnóstwo kultowych horrorów, lepsze produkcje Dario Argento i gorsze? Nie. Gorszych produkcji Dario Argento na tej liście nie ma.